Марийылмы интернетышты утр да утр шарла. Тымарты Валериан Васильев да Зиновий Учаевын марла рушла мутерыштым интернетышты муашлин. Мутерыш чылаже кандаш тюжемат кумшыды витле ик мут ден мут кылдышым пуртымы. А кызыт эше ик сай сомылышталтеш. Лутоман Мари Мутерын электрон вариантшым ямдылат. Лутоман Мари Мутерын икымшы томжы эше тюжем индешшыды индешлымшы ийш так савыкталтын. Тудын тиражшы тунам колович тюжем лийын. Сандене кевытлашты ты мутер кызыт кодынат огыл. Чыла тидым шотышкы налын тӱвыра министерство Мари Мутерын электрон вариантшым ямдылаш пижын. Мемнан тиде проект грант негизеш ышталтеш. И грант ужашим малана пуа тювра печать до кала клакан паша шутус министерства, а весь ужашим пуа эстонисе финогор родотуком программа. И ты де кок ужашкачен, значит, навал ты же техника, ты де вот сканером, куда профессионал сканер, куда сайн, ты де чела лудун кертеш. Тамутерым шанчиенгвак эше шылнымшы илаш так чумыраш тӱҥалыныт. Тудым ыштымашты коло нары еҥ тыршен. Мутерышкы чылаже кумлы вич тӱжем мутым погымо. Марниялин пашаеҥже-влак кызыт эше латикымшы томым ышташ пижыныт. Пеш жал, лутуман гынат чыла мутым авалтен сеҥым огыл. Марийылмыште эше тушто палыдымы мут ятыр кодын. Тиде диалектлаште кучылталтшы, посна диалектлаште кучылталтшы, вара тоштемше мут-влакым шке жапыштыже чылажымак пуртым огыл улмаш. Мутлан, пример укелан кӧра тыгай мут-влак пуртыде кодын. Ну вот ме тӱҥшотышто кызыт тыгай мут-влакым авалташ тыршена. Мутерым шукертак возымылан кӧра тудын электрон вариантшы кодын огыл. Сандене нине книга-влакым сканироватлен, тӧрлен кусараш логалеш. Тыгай годым чӱчкыдынак марий шрифт шотышто нелылык лектеш. Но ты гана ӱ, ӧ да ӹң буква-влак шотышто нимогай нелылык шижалтын огыл. Ик нелылык шижалте икымшы ударений шындыме шотышто. Тидым ынде пален нална кузе ышташ. Вот. А весе ӱ буквам кудым умлен ок керт ыле сканер. Ну, а сканер огыл, а программа тим тоже уже палышно кузе ышташ. Нелыкше пеш жукят манаш лиш. Эн кугу нелыкше леш корректор влакын куды тидым тӱрлен шинчаш тӱгалт, илудаш тӱгалт. Шонымо почеш электрон мутерым куд тылзы гыч мучаш марте шуктышаш улыт. Тышты Марниялин пашаеҥже да Марийылмым палыше программист-влак тыршаш тӱҥалыт. Марийылмым тунемаш шонышо-влак электрон мутерым интернетыште да дискыште муын кертыт. Шке компьютерыш тудым яраш ыҥдараш лиеш. Мен шонымаште тиде электрон вариант моткоч кӱлешан лиеш. Убакыже шанче пашам, мутлан этимология мутерым, монь. Валериан Васильев ден Зиновий Учаевын Мари Руш электрон мутерыштышт мутым марла возымека гына компьютер тудын чыла значенийжым луктеш да ударенийжым палемда. А лутоман электрон мутер тидын шотышто йӧнанрак лиеш. Мутым рушла возет гынат экранышкы тудын нерген тичмаш увер лектеш. Тыге Марийылмыште, а поснак йот кундемлаште илыше да Марийылмым тунемаш шонышо-влаклан шинчымашым погаш моткоч сай йӧн лиеш.